Lowo geya tashshi assaa coyi Maganu qaale macciishshineemmone fulanke. Mannu wo'ma woyite loosay loosaa loosi egennamawo. Rosaahu rosisi doogo ha'ra rosaancho yinanna su'mu noosi. Baatto loosaahu loosara haranna baatto loosaahu yinanna su'mu noosi. Hara doogo aana su'ma afi'riyo. Wi'laraahu haranna mannu lairo wi'laraa mannaati yinanna ha'raawo. Sargaraaha sargaraawo yine kullayinsa. Dikko ha'raaha dikkaancho yine kullayi. Yaano ha'raa doogo aana su'mu noonsa yaate. Maganu qaale macciishshara ha'rawo manna kayinni, hiikka ha'rawo mannaati kuni yiniro, Maganuyti songo noona songo ha'rawo mannaati. Maganu qaale macciishshara ha'rawo mannaati. Hatto yinanna ha'rayi daanno. Daggini woyiteno hatto yinanna dagginoyi. Kawii fultinayi woyiteno hiikkii fulawo mannaati kuni yiniro, wi'la fule manna madaare daanno yinayiha ikkikki, qaale macciishshe qarra tuge higayi no mannaati yine kullayi mannaati ki'ne. Qaale macciishshitaari qarransa hunte hadhawo. Anga'ne dambete gantine galata uuyye haylete gari. Lowo geya hagiirsiisaanke coobba diru dirunkuyi konne bayicho Maganu qaale fulle macciishshineemmo diru diruyi. Konne bayicho nooti ammanaasine, koye noo beetekiristaane togoo garinni songo qixxeessite hattono mannu fule Maganu qaale macciishshawota injo kalaqqe agartawo. Maganuno macciishshinammora fulleemmota afe yanna agarawo. Dangeemmo kiiro konne bayicho danchu gomichi xeena ganayi babbaxxewore assanna galaxxinayi fulle Maganu qaali fooliishshi'nayi keeshshinoommo. Sa'u yannayino. Xaano Maganu qaale macciishshinammora fulle hee'noommowa lowoti dhaggenna lowoti maala'linayi coobbaati giddoo higge nooti. Tashshi yaannanke macciishshineemmo Maganunniha qaale. Hanni anga'ne baalunku manni gotti asse mitte higgine. Anga'ne lowo geya gotti assitine. Anga'ne hattee hanni milli asse. Angakki milli assoottowa heedhe Mootichu Kiristoosi Yesuusira tenne yanna giddoonni baalu anga gantine ayirrinye uyyesi Magano. Qaale macciishsha yaa qarru giddoyi fulate mala ma'late yaate. Qaale macciishshate yaa tunsote giddo hee'noyero xawaabba hinge sa'ate yaate. Qaale macciishshate yaa usuru giddo macciishshine usuru giddo tidhamate yaate. Maganu qaale macciishshatto usurunni tidhamatto. Maganu usuruyi tiraahe. Baalu manni anga gantine galata uyyesi Yesuusira. Mitto coye tenne yanna giddoonni macciishshinayi Maganu qaali giddoonni hinge ha'nayi la'neemmoti coobba heedhawona, mittore ledoyi baalunku manni macciishshanna Maganu qaale konne dikawiichira callana koye qixxaabbaa guwaye, qixxaabbuhu gedensaanni baalu manni macciishshaata ikkiteyo daafira ninke qaali gobbaanni wolu qaali macciishshitaa manno macciishshaa daafira lamu qaalinni coyi'neemmo. Duucha woyite abbayyete qixxaabbaa guwaye duuchu garinni mannu macciishshaa daafira yaate. Hattee baalu macciishshaa daafira hatto assine la'neemmo Maganu qaale. Boode yanna ledo'ya macciishshitinayi. Hanni boode saate giddo Maganu qaali noona konne qaale shiima yanna macciishshinayi gamba yineemmo Mootichinke albaanni. Koye noohurano koye nookkihurano Maganu qaale soqqammeemmo'ne tenne yanna giddoonni. በዚህን ጊዜ በዚህ ሰዓት በሁለት ቋንቋ ልናገለግል ቆመናል። አንዱን ሰምቶ አንዱን የማይችል ስላለ ማለት ነው ይላል እግዚአብሔር ሰው። በዚህ ቋንቋ በሁለቱም በትርጉም ነው የምናገለግለው። Konne qaale baalunku macciishshawo manni tenne sokka Maganunnita Maganu qaali gari macciishshara baxeemmo lowo geya. ይህንን መልእክት ስንሰማ እንደ እግዚአብሔር ቃል መልእክቱን ልንሰማ ያስፈልጋል። በዚህ ጊዜ Maganu qaale macciishsha yaa qarra tidhate yaate. የእግዚአብሔርን ቃል መስማት ማለት ከችግር መፈታት ማለት ነው። Maganu qaale macciishsha yaa tunsote giddoyi fulate yaate. የእግዚአብሔር ቃል መስማት ማለት ከጨለማ ወደ ብርሃን መቀየር ወይም መለወጥ መቀየር ማለት ነው። Maganu qaale macciishshate yaa የእግዚአብሔር ቃል መስማት ማለት fooggalu giddoyi fulle fooliishshi'rate yaate. ከተለያዩ ነገሮች ውስጥ ወጥቶ ወደ እረፍት መመለስ ማለት ነው። Maganu qaale konne macciishshinayi Maganu coyi'raanke qaali giddora hinge e'neemmo. ይህንን የእግዚአብሔር ቃል እየሰማን እግዚአብሔር ወደሚናገረን ቃል ውስጥ እንገባለን። Yanna no qaale macciishshineemmote wodaninke giddora hingeemmote yanna no. ጊዜው የእግዚአብሔርን ቃል የምንሰማበትና ወደ ልቦናችን የምንመለስበት ጊዜ ነው። Di dondeemmo callate yannana ጊዜው የሩጫ ብቻ ሳይሆን dondoommo doogo badhenge la'neemmote. የሮጥንበትን መንገድ ወደ ኋላ የምንመለከትበት ጊዜ ነው፣ ወቅት ነው። Awu yanna no duucha woyte ይህ ጊዜ አለው። Maganu rosiisaati yanna no. እግዚአብሔር የሚያስተምርበት ወቅት አለው። Maganu manna rosiisaa yanna እግዚአብሔር ሰውን ሲያስተምር babbaxxiteyo heeshsho giddo woreeti rosiisaahu. በተለያዩ ሁኔታዎች ውስጥ አስቀምጦ ነው የሚያስተምረው። Diqawaaxxote callana qarru giddo rosiisaa duucha woyte. እግዚአብሔር ሲያስተምር በድሎት ብቻ ሳይሆን በችግር ውስጥ አስቀምጦ ያስተምራል። Awu qawaaxxoteno rosiisaa, qarruyino rosiisaa. በድሎትም ያስተምራል፣ በችግርም ውስጥ ያስተምራል። Awu na hagiirru giddono wore rosiisaa, layinkimeeshsho dadillu giddono wore Maganu mannu oosora duucha roso rosiisaa. እግዚአብሔር በደስታም ውስጥ ያስተምራል፣ በሐዘንም ውስጥ ያስተምራል፣ በተለያዩ ነገሮች ያስተምራል እግዚአብሔር። Maganu rosiisaa woyte roso rosaa manchi afaa, wolu diafaa. እግዚአብሔር ሲያስተምር የሚማር ሰው ነው ስለ እግዚአብሔር አስተምሮ የሚያውቀው። Maganu qaale techo barra la'neemmohu dhaggeeffantayi gari Israeelenna Yihudu gobbayi kayinse la'neemmo. በዛሬ ጊዜ የእግዚአብሔርን ቃል ስንሰማ ከይሁዳና ከእስራኤል ምድር አንስተን ነው የምንመለከተው። Israeelenna Yihudunniti baatto lophitaati yanna no, jawa geya ikkitawo yanna no. የይሁዳና የእስራኤል ምድር የሚያድጉበት የሚበለጽጉበት ጊዜ አለ። Na lowo geya marte lophite jawawa iillitawo woyte ብዙ ቦታ ከደረሱ አድገው ከበለጸጉ በኋላ qarrante qarru giddoyi fultaa woyte ከችግራቸው ሲላቀቁ Maganu babbaxxeyo coye aannonsa, fooliishsho aannonsa, haqqa kaasse guma ittara aannonsa, mi'nite galtara yanna aannonsa. እግዚአብሔር ከተለያየ ችግር ካወጣቸው በኋላ የእረፍትን ጊዜ ተክለው ከተክላቸው ፍሬያቸውን የሚቆርጡበት የሚበሉበትን ጊዜ ይሰጣቸዋል። Ayyaana ayirrissayi hagiidhitawo yanna aannonsa. ዓመት በዓል እያከበሩ የሚደሰቱበትን ጊዜ ይሰጣቸዋል። Hakkuyi gedensaanni uyinonsa coyibba giddo mannu ooso loossuro hagiidhitara Maganu aye woyteno ayyaana ayirrissaaha woraahu, aye yanna giddono ayyaanu noonsa ayirrissaahu. እግዚአብሔር ሰውን ካበዛና ካበለጸገ በኋላ የሚያከብሩበት ዓመት በዓል አላቸው፣ በሁሉም ጊዜ እግዚአብሔርን እንዲያመሰግኑ። Na Israeelete oosora kayi uyinonsahu ayyaanu Faasiku ayyaana yinayihu bayiru ayyaani noonsa. ለእስራኤል ልጆች እግዚአብሔር የሰጣቸው ታላቁ በዓል የፋሲካ በዓል አለ። Konne Faasiku ayyaana ayirrissaahu Yihudu gobbara Iyerusalamete fulteeti. ይህንን የፋሲካ በዓል በሚያከብሩበት ጊዜ በይሁዳ ምድር በኢየሩሳሌም ነው። Na duucha woyte Faasiku ayyaani daanno woyte leellaansari no insara. የፋሲካ በዓል በሚመጣበት ጊዜ የሚያስታውሱበት ትውስታ አለ። Gibitsete gobba qarri leellaansa. የግብፅ ምድር ችግር ይታያቸዋል። Hattee yannara annuwinsa qarrameyo qarri yanna leeltaansa. የዛኔ የአባቶቻቸው ችግርን ያስታውሳሉ። Na hakkuyi gedensaanni fulte ka'e galatta hakkii fushshiyonke Maganu yitawo. Faasiku ayyaani yaa qarru giddoyi fulloommo ayyaanaati ayirrissaahu. የፋሲካ በዓል ማለት ከችግራችን ተላቀናል፣ ወጥተናል ብለው እግዚአብሔር የሚያመሰግኑበት ጊዜ ነው። Tenne giddo kayi በዚህ ጊዜ Maganu mitte hige duubbe naaxxitaa woyte ayyaanano ayirrissaahu gede, mimmitono affaahu gede, gobba gobba qole billaallisaansa, hattono qarru giddo eesse masse qaxxaasaansa, hakko qarrisaansa yanna no lowo geya. አንዳንድ ጊዜ እግዚአብሔርን ማመስገን ሲረሱ እግዚአብሔር ከአገር ይበትናቸውና በተለያዩ ቦታ የሚበትናቸውን እናያለን። Maxaaf Qidduusenke giddoonni Israeelete oosono Yihudu oosono qarrantiyo qarra, qarrante heedhe Maganu albaanni wi'liteyota wi'la baalanta gamba assine la'neemmo teyo barra. ከመጽሐፍ ቅዱሳችን ውስጥ የኢየሩሳሌምና የይሁዳ ምድር የተቸገሩበትን ነገር ነው፣ ህዝብ የተቸገረበትን ነገር ነው በዛሬ ጊዜ የምንመለከተው። Konne qaale la'nayi ninkeno heeshshonke Maganu qaaliwa abbineemmo. ይህንን ቃል እያየን እኛም ህይወታችንን ወደ እግዚአብሔር ቃል እንመልሳለን። Israeelete ooso የእስራኤል ልጆች hadhayi dagge hadhayi dagge Samaariyu katamansa gashshootu nooha hooggeyo yanna no. ከጉዞ ብዛት ከመሄድ ብዛት የሰማርያን ከተማ ያጡበት ወቅት ነበረ። Na hattee yanna giddo hattee baatto haa'ne wolewa massinoyinsa, insa gobbansa umose Allaggichu haare wolewa masse hunihonsa Asoorete gobba nugussa. ከዛ በኋላ እግዚአብሔር ከአገራቸው ነቀላቸው ነው፣ ወደ አሶር ምድር ሸኛቸው፣ ሰደዳቸው። Asoore gantunsa, qarrissunsa. አሶራውያን መቷቸው፣ አሳደዷቸው፣ አሰቃዩአቸው። Qarrissiyonsa yanna kabbaade yannaati. ያስቸገሯቸው ጊዜ በጣም ከባድ ጊዜ ነበረ። Hatte yanna giddo hadhe wolewa heedheenna በዛን ጊዜ በሌላ ምድር ሄደው ሳሉ wi'la wi'litiyo lowota. በጣም ታላቅ ለቅሶ አለቀሱ። Israeele qeele kae Asoorete nugusichi wirro layinkimeeshsho Yihudu gobba daye ganihonsa. የአሶር ንጉሥ እስራኤልን ካሸነፈ በኋላ የይሁዳን ምድር ዳግመኛ መጣና መታ። Israeelete nugusichi Hosei yinannihu gashshe hee'reenna qeeli. የእስራኤል ንጉሥ ሆሴዕ ሲያስተዳድር አሸነፈ። Gobbansano adhi. ምድራቸውንም ወሰደባቸው። Asoorete gobbara marte wi'litu Israeele. በአሶር ምድር ሄደው እስራኤላውያን ታላቅ ለቅሶ አለቀሱ። Insa hakko wi'litanna wirri yee Yihudu gobba ganara dayi. እነርሱ እዛ ሲያለቅሱ ሳለ ተመልሶ መጣና የይሁዳን ምድር ለመምታት መጣ። Daye doyissinsa. መጥቶ ከበባቸው። Hattee yanna giddoonni doyissante Israeelete ooso qafadante hadhiyo, xaano Yihudu ooso qafadantawo yanna daggunsa. የእስራኤል ልጆች ቀድሞውኑ ተማርከዋል። ዳግመኛ ደግሞ የይሁዳ ልጆች ደግሞ ሊማረኩ ጊዜው መጣ። Lowo qarri iilli amadinsa. በጣም በታላቅ ችግር ውስጥ ተያዙ። Hudidhu. ተራቡ። Ittaareno hooggu. መብል አጡ። Galtaawano hooggu. ማደሪያ አጡ። Kuriuu daye qarrisita Hizqiyaasi gashshe hee'reenna እነዚህ በዚህ ሁኔታ ሲቸገሩ በሕዝቅያስ ዘመን Hizqiyaasi Maganu albaanni Maganu waalcho cufammoha fane baalare biddi biddi asse Maganuyiwa ille kayisiyo yannara Asoorete nugusichi Senaakireemi daye ganiyo, insa wirro daye doyissiyo, daye amadiyonsa. ሕዝቅያስ በሚያስተዳድርበት ጊዜ የተዘጋውን የእግዚአብሔርን ደጆች ከከፈተ በኋላ የሰናክሬም የሚባለው መጣና መታቸው። Hizqiyaasi Maganunniwa tsoomi. ሕዝቅያስ ወደ እግዚአብሔር ጾመ። Hindiiddosino dudi, wi'li. እንባውን አፈሰሰ፣ አዘነ። Maganu lowota qeelle uyisi. እግዚአብሔር ታላቅ ድልን አጎናጸፈው። Maganu qeelle uyisita እግዚአብሔር ታላቅ ድል ከሰጠው በኋላ Israeelete oosono Yihudu oosono Faasigu ayyaanira woshshiyo. የእስራኤልንና የይሁዳን ልጆች ለፋሲካ በዓል ጠራቸው። Woshshe togo yaaraati. ከጠራ በኋላ እንዲህ ሊል ነው። Hadhayi daggiyo doogo aana ba'nore baalankayi huntiyore baala qaagiissansaraati. ሄደው በመጡበት ጉዞ መንገድ ላይ ያበላሹትንና ያጠፉትን ነገር ሊያስታውሳቸው ነው። Magano ayirrissiyo doogonna Magano ayirrissiyokki doogo kulansaraati. እግዚአብሔርን ያከበሩበትን መንገድና ያላከበሩበትን መንገድ ሊያስታውሳቸው፣ ሊነግራቸው ነው። Magano ayirrisse dukkiyo yannanna dukkiyoha Magano uulla wortiyo yanna baalantano kulansaraati. እግዚአብሔርን አክብሮ የተሸከሙትን ጊዜንና እግዚአብሔርን የጣሉበትን ጊዜ ሊያስታውሳቸው ነው። Tenne giddo kule calla aguraraati. ተናግሮ ብቻ ዝም ሊል አይደለም። Baattote aana umbo qarra Maganoho kularaati. በምድር ላይ የወደቀውን ችግር ለእግዚአብሔር ሊያሳውቅ ነው። Mannaho qarra Maganuwi baxxeyota doogo kulinsaro Maganu mannunniwa higara kae Magano huuccansaraati. የዛኔ ሰዎች ከእግዚአብሔር የተለዩትን ከነገራቸው በኋላ የሰዎችን ስቃይ ደግሞ ለእግዚአብሔር ሊያሳውቅ፣ ሊነግር ነው። Maxaaf Qidduusenke Layinkiti Zeena 30 aana teyo qaale la'neemmo. ከመጽሐፍ ቅዱሳችን ሁለተኛ ዜና ምዕራፍ 30 ላይ እንመለከታለን። Tenne Maxaaf Qidduusera sokka waanna umo umo afidhiyo sokka woy mayitaate tiniro Maganoho anga uuyye yitawote. ታላቅ መልእክት አለ። ርዕሱ ለእግዚአብሔር እጅ ስጡ የሚል መልእክት ነው ያለው። Techo barra nooti sokkanke Maganoho anga uuyye yitawo. በዛሬ ቀን ያለው ታላቁ መልእክታችን ለእግዚአብሔር እጅ ስጡ የሚል መልእክት ነው ያለው። Maganoho anga aa yaa mayyaatero la'neemmo. ለእግዚአብሔር እጅ መስጠት ማለት ምን እንደሆነ እንመለከታለን። Maganoho anga uuyye yinanni yanna hiittoo yannaati? ለእግዚአብሔር እጅ ስጡ የሚባል ጊዜ ምን አይነት ጊዜ ነው? Dixawaabbu yannaati, tunsichu yannaati. የብርሃን ጊዜ ሳይሆን የጨለመ ጊዜ ነው። Dihagiirru yannaati, dadillu yannaati. የደስታ ጊዜ ሳይሆን የሐዘን ጊዜ ነው። Diduuwu yannaatina hudete yannaati. የጥጋብ ጊዜ ሳይሆን የራብ ጊዜ ነው። Maati kuni daye iilleyori? ይህ ያጋጠማቸው ችግር ምንድን ነው? Jawu qarri uwe noonsa. በጣም በትልቅ ችግር ውስጥ ነው ወድቀው ያሉት። Hakko uwe noo manna anga uuyye yinaraati. በዛ የወደቁትን ሰዎች እጅ ስጡ ሊባሉ ነው። Anga aa yaa massitawo? እጅ መስጠት ምን ያሰኛል ወይ ምን ያመጣል? ምን ያደርጋል? Hanni nabbambeemmo woyte Maxaaf Qidduusen kultawo anga aa abbitawo fooliishsho la'neemmo. እጅ መስጠት የሚያመጣውን እረፍት እንመለከታለን። Maganu qaale anabbambeemmo. የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይነበባል። 30 aana በ30 ላይ Maxaaf Qidduusenke togo yitawo. መጽሐፍ ቅዱሳችን እንዲህ ይላል። Anabbambanna macciishshitinanni shiima saate giddo. በጥቂት ጊዜ እናነባለን፣ ስሙ። ለእስራኤልም አምላክ ለእግዚአብሔር ፋሲካ ያደርጉ ዘንድ ወደ እግዚአብሔር ቤት ወደ ኢየሩሳሌም እንዲመጡ ሕዝቅያስ ወደ እስራኤልና ወደ ይሁዳ ሁሉ ላከ። ደግሞም ወደ ኤፍሬምና ወደ ምናሴ ደብዳቤ ጻፈ። ካህናቱም በሚበቃ ቁጥር ስላልተቀደሱ፣ ሕዝቡም ገና በኢየሩሳሌም ስላልተሰበሰቡ በጊዜው ያደርጉት ዘንድ አልቻሉምና፣ ንጉሡና አለቆቹ የኢየሩሳሌምም ጉባኤ ሁሉ በሁለተኛው ወር ፋሲካውን ያደርጉ ዘንድ ተመካክረው ነበር። ነገሩም ለንጉሡና ለጉባኤው ሁሉ ዓይን መልካም ነበር። እንደ ተጻፈም በብዙ ቁጥር አላደረጉም ነበርና የእስራኤልን አምላክ የእግዚአብሔርን ፋሲካ በኢየሩሳሌም ያደርጉ ዘንድ እንዲመጡ ከበርሳቤህ ጀምሮ እስከ ዳን ድረስ ለእስራኤል ሁሉ አዋጅ እንዲነገር ወሰኑ። እንደ ንጉሡም ትእዛዝ መልእክተኞቹ እንዲህ የሚለውን የንጉሡንና የአለቆቹን ደብዳቤ ይዘው ወደ እስራኤልና ወደ ይሁዳ ሁሉ ሄዱ። የእስራኤል ልጆች ሆይ፣ እግዚአብሔር ከአሦር ነገሥታት እጅ ወዳመለጣቸው ቅሬታቸው እንዲመለስ ወደ አብርሃምና ወደ ይስሐቅ ወደ እስራኤልም አምላክ ተመለሱ። እናንተም እንደሚታዩት የተፈቱ እስኪያደርጋችሁ ድረስ የአባቶቻችሁን አምላክ እግዚአብሔርን እንደበደሉ እንደ አባቶቻችሁና እንደ ወንድሞቻችሁ አትሁኑ። አባቶቻችሁም እንደነበሩ አንገተ ደንዳና አትሁኑ። እጃችሁንም ለእግዚአብሔር ስጡ። ለዘላለም ወደ ተቀደሰው ወደ መቅደሱ ግቡ። ጽኑ ቁጣውም ከእናንተ እንዲመለስ አምላካችሁን እግዚአብሔርን አምልኩ። አምላካችሁም እግዚአብሔር ቸርና መሐሪ ነውና ወደ እርሱም ብትመለሱ ፊቱን ከእናንተ አያዞርምና ወደ እግዚአብሔር ብትመለሱ ወንድሞቻችሁና ልጆቻችሁ በማረኳችሁ ፊት ምሕረትን ያገኛሉ፣ ደግሞም ወደዚህች ምድር ይመለሳሉ። Tenne Maxaaf Qidduusen la'e koye. ይህንን መጽሐፍ ቅዱስ እዚህ ላይ ተመልከቱ። Lame gobbaraati sokka tini dagge noohu. ይህ መልእክት የመጣው ለሁለት ምድር ነው። Israeelete gobbanna hattono Yihudu gobbara heedhawo Israeelaawuyaanenna Yihudu oosoraati. ለይሁዳ ልጆችና በእስራኤል ምድር ለሚኖሩ ለእስራኤላውያን ነው። Insa makkite heedheenna. እነሱ ምን ሆኖ ሳሉ ነው መልእክቱ የመጣው? Asoore dagge gante heedheenna ganama leeltayi heedheennansaati. በአሦራውያን ተመተው መመታታቸው በይፋ ተጋልጦ እያለ ነው መልእክቱ የመጣው። Anga noori adhame heedheennansa. በእጃቸው ያለው ነገር ተነጥቆ ሳለ ነው። Oosonsa qafadante heedheenna. ልጆቻቸው ተማርከው ሳለ ነው። Qafadante ka'e allaggichu anga oosonsa heedheenna. ተማርከው ልጆቻቸው በጠላት እጅ ሳለ ነው። Qarru giira ittayi heedheennansa. የመከራ እሳት እየነደደባቸው እየተቃጠሉ ሳለ ነው። Insano hakko giirantayi qarrantayi wi'litayi heedheenna. እነርሱ በዛ እሳት እየተቃጠሉ እየተቸገሩ ሳሉ Hizqiyaasi Maganu albaanni. ሕዝቅያስ በእግዚአብሔር ፊት Maganu alba tsoomeyo tsoominni. በእግዚአብሔር ፊት በጾመው በጸለየው ጸሎት Hattee sa'aate giddo Asoore gantara daggeoti agurte higge heedheenna. የዛኔ በዚህ ጾም ጸሎት አሦራውያን ሊመቷቸው ወደ ኋላ አፈግፍገው ሳሉ ሳይመቱ Aw, Maganuno insara rabba eennansa. እግዚአብሔር ለነሱ ድል ሰጥቷቸው ሳለ Hattee sa'aate giddo yaa jammarinsa. በዛን ሰዓት እግዚአብሔር መናገር ጀመረ። Dayino coye Maganu sayiseyonkena. የመጣውን ነገር እግዚአብሔር አሳልፎናል። Maganu ha'lano ha'leyonkena. እግዚአብሔር አግዞናል። Senaakiri abbireyo urdeno gane badhera qoleyonkena. ሰናክሬም ያመጣውን ጦር እግዚአብሔር መትቶ ወደ ኋላ መልሶታል። Xa kayinni baddalloommo Maganiwa hingona amme yii. ኑ አሁን ወደ በደልነው ወደ እግዚአብሔር ዳግመኛ እንመለስ አለ። Maganu albaanni higa kulayi no dagate aana. ለሕዝቡ እየተናገረ ያለው ወደ እግዚአብሔር መመለስን እየተናገረ ነው። Daga baalante aana lowoorano shiimano coyi'ra jammari. ለታላቅ ለታናሹ መናገር ጀመረ። Mayyaa jammari yaanno tenne giddoonni? ምን አለ? Magano baddalleenna Maganu sayise uyinonkena. እግዚአብሔርን በድለን እግዚአብሔር ለጠላቶቻችን አሳልፎ ሰጥቶናል። Magano ha'nanna doogonke cufantawo gede asseyo Magano baddalleennana. እግዚአብሔርን በድለን መንገዶቻችን ተዘግተዋል። Maganu baalanka coobbanke diigantaata asseyo oosonke allaggichu anga qafadanta asseyona. እግዚአብሔር ሁሉንም ነገር አፍርሶ ልጆቻችን ለምርኮ አሳልፎ ሰጥቷል። Tenne giddo kayinni we yii xa. በዚህን ጊዜ አለ Maganu higaonkena diyii. እግዚአብሔር ይመለስልናል። Annuwanke gede bire annuwa'ne gede haxo kaajjitinoontena. እንደ አባቶቻችሁ አንገተ ደንዳና አትሁኑ። Ki'ne kayi yiiwe. እናንተ ግን Magano anga uuyye. ለእግዚአብሔር እጅ ስጡ። Uuyye anga. እጅ ስጡ። Anga uuyye yitawo sokka kabbaadete. እጅ ስጡ የሚል መልእክት በጣም ታላቅ መልእክት ነው። Makkite heedheennaati insa? ምን ሆኖ ሳሉ ነው? Shittite Maganu anga ba'e heedheenna. ከእግዚአብሔር አምልጠው ጠፍተው ሳሉ ነው። Magano kaajjite heedheennaati. ለእግዚአብሔር ልበ ደንዳኖች ሆነው ሳሉ ነው። Maganuwiichinni albansa birri assite heedheenna. ከእግዚአብሔር ፊታቸውን አዙረው ሳሉ ነው። Haxonsa kaajjite wodanansa du'miteyo yanna giddo. አንገተ ደንዳኖች ኃጢአተኞችና ልበ ጠጣሮች ሆነው ባሉበት ጊዜ ነው። Hattee sa'ate giddooti amme uyye angayi. በዚህ መሃል ሳሉ ነው እጅ ስጡ ያለው። Maganu albasi shawwu yee keeshshiyo yanna noonayi. እግዚአብሔር ፊቱን ዞር ያደረገበት ጊዜ አለ። Maganu kayina albasi ki'newa higawo gede amme anga uyye. እግዚአብሔር ፊቱን ካዞረበት ፊቱን ወደ እናንተ እንድመልስ እጅ ስጡ አለ። Qafadantiyoti ooso higgaona. የተማረኩ ልጆች ይመለሳሉ። Ba'nori higaona. የጠፋው ነገር ይመለሳል። Giira bubbiyoti qarruyiti ho'litaona. የነደደው የመከራ እሳት ይጠፋል። Anga uyyewe yii. እጅ ስጡ አለ። Mitte leeltae tenne giddoonni. ለእኔ አንድ ነገር ይታየኛል። Mamoote uyinokka ninke anga? እኛ እጃችን ለእግዚአብሔር መቼ እንስጥ? Mamoote uyinokka? እጃችንን መቼ ብንሰጥ ይሻላል? Tenne yanna giddoonni. በዚህን ጊዜ Israeelenna Yihudu gobba labbawo gobba Itophiyu gobba. የኢትዮጵያ ምድር የዛኔ የእስራኤልና የይሁዳን ምድር ትመስላለች የዛሬ ኢትዮጵያ። Hiitto ikke? እንዴት ሆኖ? Fiirenni kaajjadoho. ሁሉ ጠጣር ነው፣ ጠንካራ ነው። Baalunku Maganuwiichinni albasi wirri assiyoho. ሁሉም ከእግዚአብሔር ፊት ፊቱን አዙሮ ወደ ኋላ የተመለሰ ነው። Baalunku ilama baalanti kaajjadote. ትውልድ ሁሉ ልበ ደንዳኖች ናቸው። Danchu coyinninni bushu coyira hagiidhitawo ilamaati. ከመልካም ነገር ለክፉ ነገር የሚደሰቱ ትውልድ ናቸው። Diiggayi hagiidhitawo ilamaati. እያፈረሱ የሚደሰቱ ልጆች ናቸው። Awu shitayi hagiidhitawote. እየገደሉ የሚደሰቱ ልጆች ናቸው። Giira giirtayi diiggayi hagiidhitawote. እሳት እያነደዱ እያፈረሱ የሚደሰቱ እንደዛ የሚሉ ልጆች ናቸው። Awu Maganu higge huntayi huntayi zammartawo ilamaati. የእግዚአብሔርን ትእዛዝ እያጠፉ እያበላሹ የሚዘምሩ ልጆች ናቸው። Babbaxxiteyo coobba noote Itophiyu baatto duuchare dukkiyote. የኢትዮጵያ ምድር ብዙ ክፋትን የተሸከመች ምድር ናት። Konninni ka'nohunni ከዚህ የተነሳ qarru qarra roorrohu aanaho bayi'rameyo gobba ikkiteyo. ከችግር የበለጠ ችግር የተጫነባት ምድር ሆናለች። Alba dodaahu dodaakkiha ikkiyo. ቀድሞ ሯጭ የነበረ የማይሮጥ እግሩ የታሰረ ሆኗል። Loosaahu loosaakkiha ikkiyo. የሚሰራ የማይሰራ ሆኗል። Keeru noosihu keeru nookkiha ikkiyo. ጤና ያለው ጤንነቱ የተዛባ ሆኗል። Minesi baxillu noohura baxillu nookkiha ikkiyo. በቤቱ ፍቅር ያለ ፍቅር የጠፋ ሆኗል። Baalunku coyi fiire amadamiyo. ሁሉ ነገር ተይዟል። Maara amadamiyo? ለምን ተያዘ? Maganu albasi maaxiriyo daafira. እግዚአብሔር ፊቱን ስለሰወረ። Maganu albasi maaxiriyo. እግዚአብሔር ፊቱን ሰውሯል፣ ደብቋል። Mannu mini giddoyi Maganu fule ha'riyo. ከእያንዳንዱ ቤት እግዚአብሔር ወጥቶ ሄዷል። Yihudunna Israeelete gobba gede እንደ ይሁዳና እንደ እስራኤል ቤት Maganu albasi maaxiriyo daafira እግዚአብሔር ፊቱን ስለሰወረ ስለደበቀ baalunku manni qarru giddo uwiyo. ሁሉም ሰው በችግር ውስጥ ወድቋል። Annu wi'laaho. አባት አልቃሻ፣ Ama wi'litaate. እናት አልቃሻ፣ Beettu wi'laaho. ልጁ አልቃሻ። Dikko dino. ገበያ የለ፣ Baalu coyi dino. ሁሉ ነገር የለ፣ Itaari dino. የሚበላ ነገር የለ፣ Agaari dino. የሚጠጣ ነገር የለ። Heeshshosi masse fooliishshiishaawi dino. ኑሮን የሚያሳርፍበት ቦታ የለውም። Mayira? ለምን? Maganu alba maaxiriyo daafira. እግዚአብሔር ፊቱን ሰውሮታልና። Tenne giddoonni በዚህ መሃል Itophiyaho hasiisaahu xaa yanna giddoonni anga uyinayi qaaleeti hasiisaahu. በዛሬ ላይ ለኢትዮጵያ የሚያስፈልገው እጅ ስጡ የሚያሰኝ መልእክት ነው የሚያስፈልገው። Anga aa hasiisaahu. እጅ መስጠት ያስፈልጋል። Beete kiristaane massagaahu. የቤተ ክርስቲያን መሪ፣ Beete kiristaanete qaale rosiisaahu. በቤተ ክርስቲያን ቃል አስተማሪ፣ Gobba gashsheehu baalu. የአገር መሪ፣ Ayeno baalunku Maganoho anga aannoti yanna daggiyo. ማንኛውም ሰው ለእግዚአብሔር እጁን የሚሰጥበት ጊዜ መጥቷል። Dino, dino wolu garinni. በሌላ ነገር አይደለም። Maganu albaanni uwe wodanasi qole. በእግዚአብሔር ፊት ወድቆ ልቡን መልሶ Maganoho anga aa hasiissawo. ለእግዚአብሔር እጅ መስጠት ያስፈልጋል። Baalunku mannaho yinayi baali anga aa noosi. ሰው የተባለ ሰው ሁሉ እጅ መስጠት አለበት። Hattee sa'aate giddo Hizqiyaasi fushshe soyenna raga baala mannu hariyo. በዛኔ በሕዝቅያስ መልእክተኝነት ሰው ሁሉ ለመልእክት ተበትኗል። Israeelete gobbanna hattono Yihudu gobbara awaajje dagge awaajjitiyo. እነዚህ ተልከው የሄዱ ሰዎች በእስራኤልና በይሁዳ ምድር ላይ አዋጅ አውጀዋል። Kuni lallambayi lallawi mayyaannoho? ይህ የሚታወጅ አዋጅ ምን የሚል ነው? Gobba baalate. በአገር ላይ ሁሉ፣ Olluu olluunku. በየጎረቤቱ፣ Qachu qachunku. በየሰፈሩ Maganoho anga uyi. ለእግዚአብሔር እጅ ስጥ። Hatto yitawo sokkaati. እንደዛ የሚል መልእክት ነው። Awaaju hakkoyeti. ይህ አዋጅ ነው የወጣው። Israeelete baattonna Yihudu gobbara anga uyi yaanno callicho sokka haare dayinohu. እነዚህ መልእክተኞች ተልከው የሄዱ እጅ ስጡ የሚሉ ሰዎች ብቻ ናቸው። Maganu gane noona. እግዚአብሔር መትቷል። Anga uyi yaanno. እጅ ስጥ። Maganu diige noona. እግዚአብሔር አፍርሷል። Anga uyi yaanno. እጅ ስጥ። Maganu doogo cufiyona. እግዚአብሔር መንገድ ዘግቷል። Ati anga uyi yaanno. አንተ ግን እጅ ስጥ። Xaa yanna giddoonni በዛሬ ጊዜ Hizqiyaasi sokka soyi gedeete Itophiyaho baattora hasiissaa sokka tenneeti. ሕዝቅያስ እንደላከ ሁሉ ለኢትዮጵያ ምድር የሚያስፈልገው መልእክት ይሄና ይሄ ነው። Ilaala fulitto dilophitto yinayite sokka hasiissaati. በዛሬ ጊዜ የሚያስፈልገው ጥሰህ ወጣ፣ ተራራ ወጣ የሚያሰኝ መልእክት አይደለም። Buuramitto kune tayisse fulitto diyitaate sokka. ተቀባ፣ ጥሰህ ወጣ የሚያሰኝ መልእክት አይደለም ዛሬ የሚያስፈልገው። Buuraa Magani alba maaxirina. የሚቀባ እግዚአብሔር ፊቱን ሰወረ። Esh aanno Maganu alba maaxirina. ሰጪ እግዚአብሔር ፊቱን ሰወረ። Lossaa Maganu alba maaxirina. አሳዳጊ እግዚአብሔር ፊቱን ሰወረ። Soqqamannohu kayina fulitto hakka yaa mayyaate? አገልጋዩ ደግሞ ጥሰህ ወጣ ማለት ምንም የሚያሰኝ ነው? Dattooti yaa hasiissiyo. እንደዛ አይደለም ዛሬ የሚያስፈልገው። Itophiyaho baatto baattonkera anga uyi yaa hasiissawo. በዛሬ ጊዜ በኢትዮጵያ ምድር ላይ እጅ ስጥ የሚያሰኝ መልእክቱ ነው የሚያስፈልገው። Maganu daga anga uyi yitawo sokkaati hasiissiyoti. ለእግዚአብሔር ሕዝብ እጅ ስጡ የሚያሰኝ መልእክቱ ነው የሚያስፈልገው። Gobbankera lowo qarrinna lowo kaphi baatto amadiyo, jawu kaphi. ምድራችንን ብዙ ውሸት ወሯል። Ayetiro adduhu dileellawo. እውነተኛ ማን እንደሆነ አይታወቅም። Soqqamaanchu ayetiro dileellawo. አገልጋዩ ማን እንደሆነ አይታወቅም። Nebiyye ayetiro dileeltawo. ነብዩ ማን እንደሆነ አይታወቅም። Mayira? ለምን? እንዴ Maganu alba maaxirino daafira. እግዚአብሔር ፊቱን ሰውሮታል። Maganu alba maaxiriro halaaluwe maaxamawo. እግዚአብሔር ፊቱን ከሰወረ እውነት ይደበቃል። Keeruwe maaxamawo. ሰላም ይደበቅ፣ ጤንነት ይደበቃል። Mitte dhagge, bero hawarro mitte mancho kowiicho daggeyotenni mittore macciishshummo dhaggeeffantayire. ትላንትና ማታ አንዲት እህት መጥታለችና አንድ ነገር ሰማሁ፣ የሚያስገርም። Lowo geya dhagge dhaggete, horo maala'linayire. በጣም አስገራሚ ነገር ነው ነገሩ። Mannu Magano qoosanna qooseyo manni coyi'rawo qaali aana mitto maala'linayire afummo. ሰዎች እግዚአብሔርን ሲዳፈሩ የደፈሩ ሰዎች የሚናገሩትን ንግግር አንድ ነገር ሰማሁ። Mitte manchono anna afidheyokki qae woy anniweelo ooso amaddeyoti mitte gunnitte no mancho. አንዲት ባልቴት ነበረች፣ ወላጅ አልባ ህፃናት ልጆች የያዘች። Hattennewa mitte kaphaancho sokka kaphuyita afidheyoti doggaati, qaale kulte doggaati, qaale coyidhe waajjishiishshe doggaati mancho xaaddeyose. Nebiyyete anita nebiyyite xaaddeyose. አንድ የእግዚአብሔርን ቃል እየተናገረች፣ ሐሰትን እየተናገረች፣ እውነት አስመስላ የምትናገር አንድ ሐሰተኛ ነቢይ ከዚች ሴትዮ ጋር ተናገረች። Hasaawissuse. ተጫወተች ከዚህ ሴትዮ ጋር። Mayite hasaabbawo? ምን እያለች ነው ጨዋታዋ? Maganu manchi ate daafira dambete huuccayi noohena. የእግዚአብሔር ሰው ስላንቺ በደንብ እየጸለየልሽ ስለሆነ Coyi'reyohehu qaalu no yee coyi'rawo ise aana. በእሷ ላይ እንዲህ ትናገር ነበረ። እሱ የላከልሽ መልእክት አለ ተናገረው ትልና ትናገራት ነበረ። Maati yite coyidhaari tini? ምን አለች? Minu noose. ቤት አላት። Lamu mini noose. ሁለት ቤት። Minu aana marte mayita? በቤቱ ላይ Coyidhayi coyidhayi marte. ከንግግሯ ብዛት እየተናገረች ከቆየች በኋላ Minu ati galtayi nootta mini Gojaamu Binto mineetina konne mine rakke hirte ka'e lubbokki gatisiri, keeshshano keeshshittakki hattono keeshshano rakke mine konne hirte huni yiinohe Maganu manchi yite kultawo. ይህ መኖሪያ አድርገሽ የምትኖሪበት ቤት የተመተተ ነው፣ በመተት ውስጥ ነው ያለሽው እና የእግዚአብሔር ሰው ሽጭና ውጪ ብሎሻል፣ ተጣደፊ አላት፣ አጣደፈቻት። Maganu manchi taa woyte su'ma'ya mannu baalu afiyo egenniyo daafira, Maganu coyi'rawo qaalino adda ikkeyota afiyo daafira, iseno duduwo macciishshitayi keeshshitiyo illete affe diegentiyo ete massuna qecete huxidhuna hiissokka isi xaadisie yita. Isi ledo xaanxaantiro manfasesi kabbaadete gaaccaamatta, lowo manni gaaccaamiyo ree baeyo. Silke xaadisie xa silkete hello yanna dimtsesi macciishshitaro gaaccaamatta reete ba'atta. Konne baala coyidhawo gaaccaamatta በቃ መንፈሴ gaaccaamana shitonta yituse. ይቺን ሴትዮ ታስፈራራት ነበረ። የእግዚአብሔር ሰው እንዲህ ብሎሻል፣ እንዲህ ተናግሮሻል ስትል አገናኚኝ፣ በስልክ አገናኝ። ከሱ ጋር በድምፅ ከተገናኘሽ ከመንፈሱ ጋር ትጋጪያለሽ፣ ትሞቺያለሽ እያለች ታስፈራሪያት ነበረ። Hattee aana barra baala birra adhitawo isewiichi marte. ይህንን ነገር እየተናገረች ሁልጊዜ ከእሷ ብር ትወስድ ነበረ። Birrase hiissitu yitiniha ikkiha ikkiro mineno hirsiissu, 4 miiliyoonera birra mine hirtawo, hirte ka'entinni oososera 2 miiliyoone uyite 2 miiliyoone gatisidhawo. Hattee 2 miiliyoone barra baala haa'rate, 50 kume haa'rate, 100 kume haa'rate, adhite gudduse wode miiliyoonete birri geeshsha adhitawo woyte wolu manni afawo, afeyo manni ragaanni qole faana gane xa'mawo. Hiitto ikkootta ati huneetu hiittooti? Yinoe gari hiittooti? Giddore ku'litaa woyte, ku'layese woyte, togo togo yite ku'litaa. Maganu manchi, Maganu manchi Hawaasa agalaggalanna affe diegennoo duduwu dinohe? Maganu manchi madirakete uurreenna gaaccame ree egennooni? Mannu goofe egennooni? Mayi manni goofiyo? Silkete xaadeenna gaaccameyo yinayi woyte kaphiteyooti mayra dileeltawohe? Mayra diafatta? Anenni bita amaddeero dafoomma, mayinni amaddeero dafoomma. Mancho wi'litawo. Te mancho silke dawwoleenna ise xa'mamora amoommo. Bero kowiichira daggeyo woshsheenna konne bayicho giddore gudisse kultue, maalale ikkie anenkura. Kuni coyi maalalete. በጣም garramaa coyibba giddo Magano qoosate looso la'e ki'ne giddo qolte. ሰዎች እግዚአብሔርን ይዳፈራሉ። ይቺ ሴትዮ እንግዲህ ታሪኩ ብዙ ስለሆነ ቤቱን በ4 ሚሊዮን ብር ሸጠች። ከሚሊዮን ብር በላይ ወሰደች። በተራ በተራ እየወሰደች ቆየች። ከዛ ደግሞ የእግዚአብሔር ሰው አገናኘኝ በምትልበት ጊዜ አይ ከእሱ ጋር የሚገናኝ ሰው ተቀስፎ ይሞታል ትል ነበረ። በጣም garramaareeti. በጣም አስገራሚ ነው። Maati ise? እሷ ምንድን ናት? Nebiyete. ነቢይ ናት። Mannu nebiyete yaanni no. ሰው ነቢይ ናት ይላታል። እንዴ? Nebiye hattoo looso loosaa? ነቢይ እንደዛ አይነት ስራ ይሰራል እንዴ? Nebiye edu noohura eda baattawo. ነቢይ ዕዳ ላለው ዕዳ ይከፍላል። Nebiye malu ba'nora mala kultawo. ነቢይ መላ ለጠፋበት መንገድ አቅጣጫ ያሳያል፣ ይመክራል። Nebiye baattote hude dagguro huuccite mannu duuwaa gede assitawo. ነቢይ በምድሪቱ ላይ ረሃብ ሲመጣ ጥጋብ እንዲመጣ ይጸልያሉ። Maganu mannaho hanqiro mannanna Magano araarsitawo nebiye. እግዚአብሔር ለሰዎች ሲቆጣ ሰዎችንና እግዚአብሔርን ያስታርቃሉ። ነቢይ Dimulqidhawo nebiye. ነቢይ አይገፍም። Manna dimulqidha. ሰውን ገፎ አይኖርም። ለራሴ ለእኔ ብቻ አይልም። Manna dizaraffa. ሰውን አይዘርፍም። Nebiyete yine. ነቢይ የሚባል። Hattee nebiye giddo kaphaano nebiye no heedhawo, manna mulqidhaati, manna qarrissaati, manna shetissaati heedhawo bire no alba. ነቢይ ነን ባዮች ቀድሞም ሐሰተኞች ነቢያት ቀድሞም አሉ። Manna zaraffaori. ሰውን የሚዘርፉ፣ Kapho coyidhaori. ሐሰት የሚናገሩ፣ Mini manna mine hire hune fulaa gede assitaori. ቤት ሽጦ ከቤቱ እንዲያመልጥ እንዲሸሽ የሚያደርጉ Heedhawo meyatino labbaahu. ወንድ ሴት አሉ። ዋና kaambensanna duunante noo Hawaasaati. ዋና ካምፕ አድርገው የሚኖሩት መኖሪያቸው ሐዋሳ ነው። Hawaasa heedhaore qarru giddora eessitiyo, aqime afidhiore buxissiyo, lowo manna guddiyo. ሐዋሳ ደግሞ ካምፕ አድርገው ያሉ ነቢያት ብዙ ሰዎችን ድሆች አድርገዋል፣ ዘርፈዋል። Kaphinsayi. በውሸታቸው። Hizbe qarru giddora eessitiyo. ህዝቡን ወደ ችግር ማጥ ውስጥ ከቷቸዋል። Di manna callana mangiste umose attaallaltiyo, anfayikki gede assitiyo. ሰውን ብቻ ሳይሆን መንግስትንም በማይታወቅ መንገድ አታለዋል። Lowo qarraati. ብዙ ችግር ነው። Baattote aana uwe noori. በምድር ላይ ወድቆ ያለው። Tenne yanna giddoonni በዚህን ጊዜ insayi ka'noonni umbohu callu kiiro batinyeho, ammannohu kaandohu lowohu no, haymaanootensa agurrohu lowo manni no, lowo ilama no. ከእነርሱ የተነሳ ከሃይማኖት የወደቀ፣ ከሃይማኖትን የተወ ብዙ ሰው ትውልድ፣ ብዙ ሰው አለ። Lowo manni Kiristoosiwiichi baxxawo gede assiteyo, Kiristoosiwiichi insa giddo no ayyaani, insa giddo no manfase kaphaancho Kiristoosiwiichinni ilama umise baxxitawo gede assiteyo. Hattee nebiyaate kaphaano. እነዚህ የሐሰተኛ ነቢያት መንፈስ ብዙዎች ከእግዚአብሔር ቤት እንዲያመልጡና ከእግዚአብሔር እጅ እንዲወድቁ አድርገዋል። Kaphinsayi በውሸታቸው። Tennenni ka'nohunni ከዚህ የተነሳ lowo qarrinna lowo mitiimma Israeelete baattonna Yihuda ubbu kaphaanote nebiyaatenni ka'nohunniti balaxeno umo. በእስራኤልና በይሁዳ ምድር ችግር የወደቀው ከሐሰተኛ ነቢያት ተነስቶ ነው። Hassetenya nebiyaate yaa ሐሰተኛ ነቢያት ማለት baattote kaanserete dhibbaati. በምድር ላይ እንደ ካንሰር በሽታ ናቸው። Layinkimeeshsho gordu mangiste ha'rawo mannira sioolete waalchooti insa. በሁለተኛ ጊዜ ወደ መንግስተ ሰማያት ለሚሄዱ ሰዎች የሲኦል በር ናቸው። Kaphaano nebiyaate ሐሰተኛ ነቢያት sioolete waalchooti. የሲኦል በር መክፈቻ ናቸው። Mayira? ለምን? Kaphite sioole giddora manna eessitonta daafira. በውሸታቸው ወደ ሲኦል መግቢያ በር ሰዎች እንዲገቡ ስለሚያደርጉ። Ko daafiraati albaanni amma'note annuwa hassetenya nebiyaate agadhite kaphaano nebiyaate aana coyidhe gibbinohu. ስለዚህ ነው የቀድሞ አባቶቻችን ከሐሰተኛ ነቢያት ተጠንቀቁ ብለው ያስተማሩት። Israeelete baattora uwate, Yihudu gobba ganamate waanna korkaata ikkitiyori insaati hatte yanna giddoonni no. የእስራኤልና የይሁዳ ምድር የመውደቅ ምክንያቱ ሐሰተኛ ነቢያቶች ናቸው። Tenne giddo በዚህ ውስጥ Hizqiyaasi kaiti mittore assa jammari. ሕዝቅያስ ተነስቶ አንድ ነገር ማድረግ ጀመረ። Baewa manna baalanka የጠፋውን ሰው ሁሉ baalanka haadhe woshshitu, amme yee woshshi Hizqiyaasi. የጠፋውን ሰው ሁሉ ወደ እግዚአብሔር ኑ ብሎ ሰበሰበ። Abbe togo yaa jammari. አምጥቶ እንዲህ ማለት ጀመረ። Annuwanke haxo kaajjite baattote qarra abbitiyona. አባቶቻችን አንገታቸውን አደንድነው ለምድራችን ችግር አምጥተዋል። Ki'neno annuwate gede haxo'ne kaajjitinoonte. እናንተም እንደ አባቶቻችሁ አንገተ ደንዳኖች አትሁኑ። Anga uuyye. እጅ ስጡ። Magano anga uuyye. ለእግዚአብሔር እጅ ስጡ። Qeelamme. ተሸነፉ። Anga uuyye. እጅ ስጡ። Mamoote uyinokka anga? እጃችንን መቼ ለእግዚአብሔር እንስጥ? Mamoote qeelammokka? መቼ እንሸነፍ? Qarru qeeleyonkena. ችግር አሸንፎናል። Duduwu daafursiyoonkena. ወሬ አድክሞናል። Tunsichu amadiyonkena. ጨለማ ይዞናል። Mamoote uyinokka anga? እጃችንን መቼ እንስጥ? Anga uyineemmo yanna daggeyona uyinona amme anga. እጅ የምንሰጥበት ጊዜ መጥቷልና እጅ እንስጥ። Magano anga uyino. ለእግዚአብሔር እጅ እንስጥ። Heewisama agurro. አንፎካከር። Maganu albaanni umbo. በእግዚአብሔር ፊት እንውደቅ። Tenne sokka giddo uuyye Magano anga yii gedensaanni በዚህ መልእክት እጅ ስጡ ካለ በኋላ Magano anga uyitiniro yee coyi'reyo. ለእግዚአብሔር እጅ ከሰጣችሁ Roduuwi'neno, ወንድሞቻችሁ፣ ooso'neno, ልጆቻችሁ qafaddeyori anga maaro afidhe gattanno, tenne baattono galagalte higganno. ከማረኳቸው እጅ ያመልጡና ንስሐ ገብተው ወደዚህ ምድር ይመለሳሉ አሉ። Konne qaale yite coyidhu gedensaanni ይህንን ቃል ከተናገሩ በኋላ hattenne sokka gibbiyorino giddoo higge በውስጠኛው ምስጢር ይህንን መልእክት የጠሉ ሰዎች አሉ። Tenne Maxaaf Qidduuse sajjoonna tonnete la'neemmo woyite ይህንን መጽሐፍ ቅዱስ 30ና ቁጥር 10 ላይ ስንመለከት Maganu qaale la'neemmo woyite togooti la'neemmo. የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል። መልእክተኞቹም ከከተማ ወደ ከተማ በኤፍሬምና በምናሴ ሀገር እስከ ዛቢሎን ሄዱ። እነዚያ ግን በንቀት ሳቁባቸው፣ አፌዙባቸውም። ነገር ግን ከአሴርና ከምናሴ ከዛብሎንም አያሌ ሰዎች ሰውነታቸውን አዋረዱ፣ ወደ ኢየሩሳሌምም መጡ። ደግሞም አንድ ልብ ይሰጣቸው ዘንድ በእግዚአብሔርም ቃል የሆነውን የንጉሡንና የአለቆቹን ትእዛዝ ያደርጉ ዘንድ የእግዚአብሔር እጅ በይሁዳ ላይ ሆነ። Tenne Maxaaf Qidduusete giddo la'e. በዚህ መጽሐፍ ቅዱስ ውስጥ ተመልከቱ። Quchumuyi quchuma hadhu kultayi. ከከተማ ወደ ከተማ እየተዘዋወሩ መናገር ጀመሩ። Efireemi ooso የኤፍሬም ልጆች togo yitu. እንዲህ አሉ። Yitinayi qaali dieaonke, diuyineemmo anga yite sokka coyidhayi noore qacifattunna oso'litunsa. እነዚህን መልእክተኞችን እንደዚህ ብሎ አፌዙባቸው። የምትናገሩት ንግግር ለእኛ አይገባንም፣ መልእክቱ አይገባንም አሉ። Minaase sirchino hatto yitu. የምናሴም ነገድ እንደዛ ብሎ ተናገሩ። Zaabilooni ga'reno hatto yitu. የዛብሎን ዝርያም ቤት እንደዚህ ብሎ ተናገሩ። Oso'litu. ተሳለቁባቸው፣ ሳቁባቸው። Qacifattu. ተሳለቁባቸው። Anga uyineemmo Maganino ayeti? እጅ የምንሰጠው አምላክ እርሱ ማን ነው? Ma asse afaonke Maganu? እግዚአብሔር ምን ያደርግልናል? Maganu ma assaonke? እግዚአብሔር ምን ያደርግልናል? ምን ያደርገናል? Mayiraati? ለምንድን ነው? Ba'araati. ሊጠፉ ነው። Mayiraati? ለምንድን ነው? Hiiqqantaraati. ሊሰበሩ ነው። Mayiraati? ለምንድን ነው? Qarru giddo heedhe reete ba'araati. በችግር ውስጥ ሳሉ ሊሞቱ ነው። Afoommorino tenne giddoonni እኔ የማውቀው ነገር አለ። anga'ne gotti asse ale qoltine addo assine baala እጆቻችሁ ላይ ከፍ አድርጉ። Hizbe baala angakki kayisi ale qolte. ህዝብ ሁሉ እጅህን አንሳ ወደ ላይ። Angakki farri assi alla qolte lowo geya. ወደ ላይ እጅህን ዘርጋ በደንብ። Angakki gotti assite togo yii, hakko milli assi anga. እጅህን ዘርጋና እያወዛወዝህ እንዲህ በል። Qaalekki gotti assite taxidhe raarte Magano anga oommo yiiyye ki'ne amme lowo geeshsha. በኃይለኛ ድምፅ ጮክ በሉና እግዚአብሔር እጅ ሰጥቻለሁ በሉ። Dileellaawe yii angakki. ድምፅ አይሰማም፣ ድምፅ አይሰማም። Magano anga oommo yiiyye raartine lowo geeshsha. ሰጥቻለሁ፣ እጅ ሰጥቻለሁ። Mamooti geeshshaati anga aa giwattohu? እስከ መቼ ነው እጅን ማትሰጠው? Mamooti geeshshaati anga aa giwattahu? እስከ መቼ ነው እጅሽን ማትሰጪው? Hanni mittu mittunku minikkira higge hari hanni. እያንዳንዳችሁ ወደ ቤታችሁ ዞር ብላችሁ ሂዱ። Minikki giddo noori baalu. በቤት ውስጥ ያለ ሁሉ፣ Xaa giddo leellayi noohe qarri baalu. በቤት ውስጥ ያለ ችግር ሁሉ Maganu alba maaxireenna dayino qarraati. እግዚአብሔር ፊቱን ካንተ ሰውሮ የመጣብህ ችግር ነው። Dimulla dayino qarraati. ዝም ብሎ የመጣ ችግር አይደለም። Taagaa heeshshokki atiwe Maganu ledo nooheta tayisitto barri jammareeti Maganu alba soorrinohu. የያኔ መልካሙን ኑሮ ቀየርክና ፊትን ስታዞር ይህ ችግር መጣብህ። Maganu ledo haritto harinshokki soodota habbayi haritto yannakki hattee kiireeti Maganu alba bire. ጠዋት ያለውን ከእግዚአብሔር ጋር ያለውን ጉዞ ስትተው እግዚአብሔር ይህንን ቆጠርና መከራ ሰጠ። Maganu balaxe albasi shawwu assara alba. እግዚአብሔር ፊቱን ካንተ ከማዞሩ ከማዞሩ አስቀድሞ Balaxe mitto coye assawo Maganu. እግዚአብሔር በመጀመሪያ አንድ ነገር ነው የሚያደርገው። Umbo la'awo kayisawo balaxe. የወደቀውን ያነሳል ቀድሞ። Minu nookkiha la'awo aanno mine. ቤት ለሌለው ቤት ይሰጣል። Hurbaatu nookkihura aanno hurbaate. እንጀራ ለሌለው እንጀራ ይሰጣል። Su'mu nookkihura aanno su'ma. ስም ለሌለው ስም ይሰጣል። Hasi'reo coye baalanka wonshawo. የፈለገውን ነገር ያሟላለታል። Wonshe kae. ካጠገበው በኋላ፣ ከሰጠው በኋላ Ane ledo hee'rawo heeshsho hiittootekka yee la'a jammarawo. ከኔ ጋር የሚኖረው ኑሮ ምን አይነት ነው ብሎ ይፈትነዋል። La'a jammarawo. ማየት ይጀምራል። Darawo nookkihu darawo afi'riro, mannu nookkihu manna afi'riro, Magano agura jammarawo. Alba assawokkire assa jammarawo woyte la'a jammarawo Maganu. ጓደኛ የሌለው ጓደኛ ካገኘ፣ ሰው ያጣው ሰው ካገኘ በኋላ ቀድሞ የማያደርገውን ነገር መስራት ይጀምራል ሰው። Woxu nookki barra. ገንዘብ በሌለ ጊዜ፣ Mittore nookkisi barra gongo'me Magano yee wi'laahu. ምንም በሌለው ጊዜ እግዚአብሔር ብሎ ሚጸልይ። Hakko manchi galagale. ያ ሰው Hattee heeshshosi agure. ያንን ኑሮ ትቶ Baqa galagale kae hakkoye mannu doogo ha'ra jammariroe, taago woottoha kayisoommoheho, sholloottoha kayisoommoheho. Ane agurte ka'e ha'ritto, ha'rootto daafira anino agure ha'roommohe. Mini'ya giddoye ha'ritto, minikki giddoye ha'roommohe, ha'rawo Maganu qaxxi yee. ስም ከሰጠሁ በኋላ፣ በረከት ከሰጠሁ በኋላ ከኔ ተውክ እንዴ፣ ሄድክ እንዴ ብሎ እግዚአብሔር ይታዘበውና እግዚአብሔር ከሱ ይሸሻል። Maganu agure ha'risi yaa. እግዚአብሔር ትቶት ሄደ ማለት Taagaa roorrohu qarru daanno minira. ከያኔ የበለጠ ችግር ወደ ቤቱ ጎራ ብሎ ይገባል። Qarru baalanka coye horrawo, minesi nooha mitturi gati. በቤቱ ያለውን ነገር በረከቱን ችግሩ ይማርከዋል፣ ይወስድበታል። Mine galtesi ledo baxillu nooro baxillu adhama. Baxillu wona di Magano, Maganu hari baxillu bai baqa. ከባለቤቱ ጋር ያለው ፍቅር ይወሰድበታል። ፍቅር የሆነው እግዚአብሔር ከቤቱ ስለሄደ። Mine noo jiro baala horranta, jiro wona no di Magano, Maganu agure ha'ra woyte jiro hoode adhawo, baxillu hoode. በቤት ያለ ምርኮ ሁሉ፣ በረከት ሁሉ ይማረካል። እግዚአብሔር በረከቱን እንዲማረክ ያደርጋል። Maganu mini fula hadhawo woyte hajantaati ooso baalanti annu anga amate anga fulte hadhawo, fiixenni mini hadhawo baqa. እግዚአብሔር ከቤት ወጥቶ በሚሄድበት ጊዜ ያን የሚታዘዙ ልጆች ሁሉ ከቤቱ ከአባታቸው ይሸሻሉ። Mayi ha'rawo mini? ለምን ይሄዳል? Hajajama baala fulte hadhawo mini. መታዘዝ ከቤት ይሄዳል። Hattee saate giddo. የዛኔ Wi'la daggawo. ለቅሶ ይመጣል። Qarrama daggawo. ችግር ይመጣል። Anga gotti asse ale qolte. እጆቻችሁን ከፍ ወደ ላይ አድርጉ። Meu manchi noo koye dagge? ስንት ሰው ነው መጥተህ ያለው? Meu dagge nootto? መጥተህ ያለ ስንት ሰው ነህ? Me"ete dagge nootto? ስንት ሰው መጥተሻል? ስንት ሴቷ መጥተሻል? Uwoottoha kayinsohehu, barri baoottohu. ከውድቀትህ ያነሳ፣ ከቀን በኋላ የጠፋ። Doogo injeesseyohehu, doogo biiffeennahe habbe Maganu albinni baoottohunna woy Maganu ate agure ha'rawo gede ikkoottohu. Noottoha labbaayidhe uwoottohu, noottata labbaayidhe uwoottati me"e dagge nootto? መንገድን ያቀናል። መንገድ ከተስተካከለ በኋላ ከእግዚአብሔር የሸሸ ስንቱ ነህ? Me manchooti? ስንት ሰው ነህ? Anga gotti assi. እጅ ከፍ ወደ ላይ። Angakki farri assite taxidhe raarte Magano anga oommo yite qaale gotti assite raarte Magano anga oommo yiie. እጅን ዘርጋና እግዚአብሔር እጄን ሰጥቻለሁ በልና ጩህ። Anga oommo yiiyye. እጅ ሰጥቻለሁ። Baalu manni lowohu shiimu anga oommo yite. ልጅ አዋቂ እጅ ሰጥቻለሁ በሉ። Baalu anga oommo yiiyye. ሁላችሁም እጅ ሰጥቻለሁ በሉ። Maganu albaanni anga oommo yiiyye. በእግዚአብሔር ፊት እጅ ሰጥቻለሁ በሉ። Anga oommo no Maganu alba. በእግዚአብሔር ፊት እጅ ሰጥቻለሁ እንበል። Maganu alba anga uyinoommo, oommo yino anga. በእግዚአብሔር ፊት እጅ ሰጥቻለሁ እንበል። Maganu anga aanno mancho dishaanno. እግዚአብሔር እጅ የሚሰጠውን ሰው አይገልም። Maganu anga uyitaata dishaanno. እግዚአብሔር እጇን የሰጠችውን አይገልም። Maganu anga uyitaa gobba dihunaawo. እግዚአብሔር እጅ የሚሰጠውን ምድር አያጠፋም። Maganu anga aanno gashshoote dihunaawo. እግዚአብሔር እጅ የሚሰጠውን ገዢ ወይም ንጉሥ አያጠፋም። Aw, gashshoote anga aannoha dihunaawo. እግዚአብሔር እጅ የሰጠውን ንጉሥ ገዢ አያጠፋም። እግዚአብሔር Mayira? ለምን? Anga aa hasiraawo Maganu. እግዚአብሔር እጅ እንዲሰጡት ይፈልጋል። Maganu qeelama hasiraawo. እግዚአብሔር መሸነፍን ይፈልጋል። Maganu qeelamme macciishshinasira hasiraawo. እግዚአብሔር ተሸንፈው እንዲሰሙት ይፈልጋል። Maganu albaanni qeelammona amme. በእግዚአብሔር ፊት እንሸነፍ ኑ። Amme qeelammona. ኑ እንሸነፍ። Amme anga uyinona. ኑ እጅ እንስጥ። Woroonni la'nanni woyte togooti. ከስር ስንመለከት እንዲህ ይላል። Efreeminna Minaase Zaabilooni ga're gama ga're ga'rete giddo gama daga baxxite anga aa gibbuta. የኤፍሬምና ከምናሴ ነገዶች እኩሌታ እጅ አንሰጥም ባሉ ጊዜ Hattee yanna giddoonni በዚህ ውስጥ gamootu baxxite Maganoho anga uyitu. ገመሱ ተለዩና ለእግዚአብሔር እጃቸውን ሰጡ። Aseeri ga're, የአሴር ነገድ፣ Zaabilooni ga're, የዛብሎን ነገድ Maganu albaanni በእግዚአብሔር ፊት hattono mannimmansa shollishshu. ራሳቸውን በእግዚአብሔር ፊት አዋረዱ። Wi'litayino shiqqu. እያለቀሱ ቀረቡ። Magano togo assinsa wi'litayi Yerusaalame daggu. እግዚአብሔር እያለቀሱ ወደ ኢየሩሳሌም በመጡ ጊዜ እግዚአብሔር እንዲህ ያደረገላቸው። Mannimmansa shollishshu anga uyitu. ሰውነታቸውን አዋርደው እጅ ሰጡ። Wi'litayi daggu. እያለቀሱ መጡ። Yerusaalame daggu. ወደ ኢየሩሳሌም መጡ። Maganuno togo assinsa. እግዚአብሔር እንዲህ አደረገላቸው። Hiitto assa jammarinsa? ምን ማድረግ ጀመረ? Daggewa wodana Maganunniwa mittu wodaninni shiqqe hattono hagiirre cu'midhe babbaxxeyo coyibba ikkitara anga uyitiyorira Maganu anga uyinsa. Mama? Yihudaho dagge noowa Maganu anga uyinsa insara. Anga uyitu, Maganu anga uyi. ለእግዚአብሔር እጅ በሰጡ ጊዜ እግዚአብሔርም እጁን ሰጠ ለእነርሱ ተመልሶ። Maganu mama aano anga? እግዚአብሔር እጁን እንዴት እንዲህ እየዘረጋ ነው? Yihudu aana Maganu anga we uyi. በይሁዳ ላይ እግዚአብሔር እጁን ዘረጋ፣ አመጣ። Mayira aano Maganu anga? ለምንድን ነው እጁን አምጥቶ ያለው? Daga anga uyiteenna Maganu anga we uyi. ህዝቡ እጅ ሲሰጡ እግዚአብሔር ደግሞ መልሶ እጁን ዘረጋ። Maganu mannu anga uyiro angasi aanno maaxiyota. ሰው ለእግዚአብሔር እጁን ሲሰጥ እግዚአብሔር የደበቀውን እጁን ይዘረጋል። Maganu anga aanno we mannaho. እግዚአብሔር እጁን ይዘረጋል፣ ይሰጣል ለህዝቡ። Maganu anga mayira aanno? እግዚአብሔር እጁን ለምንድን ነው የሚዘረጋው? Mittore kuleemmo'ne, kawa higgine macciishshe. አንድ ነገር ልናገራችሁ፣ ስሙኝ። Mittore kawa higgine wodana uuyye. ወደዚህ ልባችሁን መልሳችሁ ስሙ። Mitto coye lawishsha la'e. አንድ ምሳሌ እዩ። Amo kawanna ku beetto. Uulla kae kawa amo. Hanni hakkiicho dagganni uulla guluphite anga gotti assi hanni. Xa kuni anga aanni noohu no. ይህ እጅ እየሰጠ ያለ ልጅ ነው። Mama ikke? ምን ሆኖ ነው? Uwe. ወድቆ። Anga aanno woyte naa. እጁን በሚሰጥበት ጊዜ፣ Anga oommo isi yaanno woyte. እርሱ እጄን ሰጥቻለሁ በሚልበት ጊዜ፣ Maganu anga oommohe yawo. እግዚአብሔርም እጄን ሰጥቻለሁ መልሼልሃለሁ ይላል። Anga uyiro Maganu ma assaho? እግዚአብሔር እጁን ሲዘረጋ ምን ያደርጋል? Anga amade gotti asse kayisawo, togo asse. እጁን ይዞ ያነሳዋል። እጁን ይዞ ያነሳዋል። Kayisawo Maganu anga uyiniro. እግዚአብሔር እጁን ይዞ ያነሳዋል። Maganu እግዚአብሔር anga uyiniro. እጅ ሲሰጡ Maganu anga aanno. እግዚአብሔር እጅ ይሰጣል። Maganu anga uyiro. እግዚአብሔር እጅ ሲሰጥ Umboha amade kayisawo. የወደቀውን ከውድቀቱ ያነሳል። Maganu anga uyiro. እግዚአብሔር እጅ ሲሰጥ Boonu giddo nooha boonu fushshawo. ከገደል ከጉድጓድ ያወጣል። Amade fushshawo. ይዞ ያወጣል። Balete fushshawo. ከጉድጓድ ያወጣል። Boonu fushshawo. ከጉድጓድ፣ Reyote fushshawo. ከሞት ያወጣል። Tunsote fushshawo. ከጨለማ ያወጣል። Jajjarroye bayichi fushshawo. ከተለያየ ቦታ ያወጣል። Mansoye bayichi fushshawo. ከድንጋጤ ያወጣል እግዚአብሔር። Maalalete. አስገራሚ ነው። Maalalete. አስገራሚ ነው። Anga gotti assi hanni. እጆቻችሁን ከፍ ወደ ላይ። Anga gotti assite kayisse Maganu anga aannohura anga aanno yiiyye ki'neno. እጅ ለሚሰጥ እግዚአብሔር እጁን ይሰጣል። Maganu anga uyitawo dagara angasi aanno. እጅ ለሚሰጡ ሕዝብ እግዚአብሔር እጁን ይሰጣል። Maganu albasi isiwa higgaarira alba aanno. እግዚአብሔር ፊታቸውን ወደ እርሱ ለሚመልሱ ፊቱን ይመልስላቸዋል። Maganu alba aanno, albasi fagaggi alba hala'lawo Maganu. እግዚአብሔር ፊታቸውን ወደ እርሱ ለሚመልሱ እግዚአብሔር በደስታ ፊት ወደ እነርሱ ይመለስላቸዋል። Amo techo we. ና። Tenne baattora hee'noommo. በዚህ ምድር ያላችሁ Sokka daggiyo. መልእክት አለ። Mayitaati? ምን የሚል? Anga uyi. እጅ ስጥ። Anga uyi. እጅ ስጥ። Anga uyi yitawo sokka. እጅ ስጥ የሚል መልእክት መጥቷል። Anga uyi yitawo sokka. እጅ ስጥ የሚል መልእክት። Mannu heeshsho soorritawo sokkaati. የሰውን ሕይወት የሚለውጥ፣ Uwinoha kayissawo sokkaati. የወደቀውን የሚያነሳ፣ Ba'noha bayichinni darga soorritawo sokkaati. የጠፋውን ወደ ቦታ የሚመልስ። Dargakki ati murgo. አንተ ወደ ቦታ ተመለስ። Maalalete. አስገራሚ ነው። Anga uyi amo. እጅ ስጥ። Labbaahu anga uyi. ወንዱ እጅህን ስጥ። Meyaati anga uyi. ሴቷ እጅሽን ስጪ። Maganu anga aannohura anga aannona. እግዚአብሔር እጁን ለሚሰጥ ሰው እጁን ይሰጣል። Dimishawo. አይንቅም። Dimishawo. አይንቅም። Dimishawo. አይንቅም። Anga aanno mancho anga haa'rawo. እጅ የሚሰጠውን ሰው እጁን ይቀበላል። Anga aa makkate? እጅ መስጠት ምን ማለት ነው? Maaramate. ንስሐ መግባት። Hakkiya calla dikkiyo. ያ ብቻ አይደለም። Soreyo soro mittichu manchi ammane, ani Magano baddaloommo yaa, anga aate Maganu albaanni. ሰው ስህተቱን አምኖ በእግዚአብሔር ፊት መናዘዝ እጅ መስጠት ነው። Anga aa yaa እጅ መስጠት fooliishshote. እረፍት ነው። Giddoo hinge la'no hanni. በውስጥ እንመልከት። Hanni la'no hanni. እንመልከት። Sammi yee ofolla mafite dikkitiyo. ዝም ብሎ መቀመጥ መፍትሄ አያመጣም፣ አይሆንም። Sammi yee ofolla, sammi yee wi'la mafite dabbita. ዝም ብሎ ማልቀስ መፍትሄ አያመጣም። ዋና mafite abbitaati anga aate. ዋና መፍትሄ የሚያመጣው እጅ መስጠት ነው። Anga aate. እጅ መስጠት። Ha'nayi dangoonni doogo soro afate. እየሄዱ የመጡበትን መንገድ የኋላውን ስህተት ማመን ነው፣ ማወቅ ነው። Layinkitana. በሁለተኛው Mine giddo cancu kalaqamino, gibbo kalaqantiyo yaa mafite dikkitiyo. በቤት ውስጥ ችግሮች፣ ጭቅጭቆች ሲነሱ ችግር ተነሳብኝ ማለት መፍትሄ አያመጣም። Doogo cufantiyoe daddalu ba'no yaa mafite dabbita. መንገድ ተዘጋብኝ፣ ንግድ ተበላሸብኝ ማለት መፍትሄ አያመጣም። Mafite abbaahu coyi no. መፍትሄ የሚያመጣው አንድ ነገር አለ። Maati? ምንድን ነው? Doogo'ya woluri dicunfona ani cufoommo yee ani Magano baddaloommo yaate mafite abbaahu coyi. መንገዴን የዘጋሁት እኔ ነኝ ብሎ በእግዚአብሔር ፊት አምኖ ንስሐ መግባት ነው። Waanna hatteeti. ይሄ ነው ዋናው። Hatteeti baqqa Maganu albaanni qeelama. በእግዚአብሔር ፊት መሸነፍ ማለት ይሄ ነው። Maxaaf Qidduusenke giddoonni ከመጽሐፍ ቅዱሳችን Maganu qaali giddoonni la'neemmo hanni. በእግዚአብሔር ቃል ውስጥ እንመለከታለን። Sajjoo 35 aanaam 30:16 ላይ Maganu qaale anabbambayi marreemmo la'neemmorino xaano. የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይነበባል፣ እናያለን። 16 kiirora togo yaanno. በ16ኛው ቁጥር ላይ እንዲህ ይላል የእግዚአብሔር ቃል። እንደ እግዚአብሔርም ሰው እንደ ሙሴ ሕግ በሥርዓታቸው ቆሙ። ካህናቱም ከሌዋውያን እጅ የተቀበሉትን ደም ይረጩ ነበር። በጉባኤውም ያልተቀደሱ እጅግ ሰዎች ነበሩ። ስለዚህም ሌዋውያን ለእግዚአብሔር ይቀድሱአቸው ዘንድ ንጹሐን ላልሆኑት ሁሉ ፋሲካውን ያርዱላቸው ነበር። እንደ ትእዛዙም ሳይሆን ከኤፍሬምና ከምናሴ ከይሳኮርና ከዛብሎንም ወገን እጅግ ሰዎች ሳይነጹ ፋሲካውን በሉ። ሕዝቅያስም ምንም እንደ መቅደሱ ማንጻት ባይነጻ የአባቶቹን አምላክ እግዚአብሔርን ለመፈለግ ልቡን የሚያቀናውን ሁሉ ቸሩ እግዚአብሔር ይቅር ይበለው ብሎ ስለ እነርሱ ጸለየ። እግዚአብሔርም ሕዝቅያስን ሰማው፣ ሕዝቡንም ፈወሰ። Way, hiittoonni tashshi assaokka! እንዴት ደስ ይላል! Koye la'e. በዚህ ቦታ ስሙ። Baalunku manni fuli koye xa. በዚህ ቦታ ሁሉም ሰው ወጣ። Aqime noohunna aqime nookkihu fuli. አቅም ያለው፣ አቅመ ደካማው። Muse budi woy Muse siriaati budinna jirte garinni hatto fuli mannu yitawo xa cubbinsara ku'u goco haare, ku'u woraamo, ku'u adde haare, noosi woxe adhe fuli mannu. በሙሴ ስርዓት እንደተጻፈው ሰው ባለው አቅሙ ሁሉ ለኃጢአቱ መናዘዝ ወይም ለኃጢአቱ ስርየት የሚሆነውን ነገር ሁሉ ይዞ ወጣ። Mannu fulihu gedensaanni ሰው ከወጣ በኋላ lamu coyi kalaqami. ሁለት ነገር ተከሰተ። Maatinna maati? ምንድን ናቸው? Saada abbireyohura saadasi gorrine mundee winxinsa. ከብት ላመጣው ከብቱ ታረደና ደም ተረጨ። Saada noonsakkiti buxane no. ከብት የሌላቸው ያላመጡ ድሆች አሉ። Hakkuri makkite buxxeyoreeti? እነዚህ ምን ሆነው የደኸዩ ናቸው? Asoore e'u woyte saadansa adhiteyonni woxensa adhite guddiyoreeti, horrameyo mannaati. እነዚህ ድሆች የሚባሉ ሰዎች አሶራውያን ከብቶቻቸውን የማረኳቸው ሰዎች ናቸው። Mulla angayi gateyo mannaati. በባዶ እጃቸው የቀሩ ሰዎች ናቸው። Mulla angayi ganto manna Lewaawuyaane la'u. በባዶ እጃቸው የቀሩትን ሰዎች ሌዋውያን ተመለከቷቸው። Maganu qaale rosiissaoreeti Lewaawuyaanete. እነዚህ ሌዋውያን የሚባሉ የእግዚአብሔርን ቃል የሚያስተምሩ ናቸው። Wi'layi noo mannira uminsa saada qixxeessite Faasiigu konni aana hattono angansa woxe amaddeyokkiri daggeyona insarano kuni Faasiigu ayyaani mundee winxeenna mannu gatahu gato ikkonsana yite shiqqu insa qeesewa. እነዚህ ሌዋውያን ድሃ ሰዎችን ከተመለከቱ በኋላ ራሳቸው መልሰው ለእነዚህ ሰዎች ማስተስረያ የሚሆነውን ከብት አዘጋጁ። Hattee saate giddo በዚህ ጊዜ baalunku manni ሁሉም ሰው buxichuno ድሃውም anga mitiri noonsa mannino በእጃቸው ትንሽ ነገር ያላቸው hattee saate giddo Maganu albaanni shiqqu. በዚህ ውስጥ ወደ እግዚአብሔር ፊት ቀረቡ። Mitturi nookkiri xaano wolootu buxaneno shiqqu. ምንም የሌላቸው ሌሎች ድሆችም ቀረቡ። Konne bayicho saante 2 saanteno baataari nookkiri yitawo Matsaaf Qiddus. በዚህ ቦታ 10 ሳንቲም መክፈል የማይችሉ ይላል። Hakkuri baaluno Faasika konne iillite ledo ayyaana konne ayirrisse sa'u yawo. ሁሉም ሰዎች መክፈል የሚያቅታቸው ሁሉ ይሄንን ፋሲካ አከበሩ ይላል። Konne Faasika ittu yaanno xa. ይህንን ፋሲካ በሉ ይላል። Hattee saate giddo Hizqiyaasi kayi mitto coye lai xa Maganu albaanni. በዚህ ጊዜ ውስጥ ሕዝቅያስ አንድ ነገር ተመለከተ። Maganu albira hige gotti yii. ወደ እግዚአብሔር ፊት ቀረበ። Anna'yaawe yii. አባት ሆይ አለ። Hee'roommensaro abbira dandiitaona. ብኖራቸው ማቅረብ ማምጣት ይችሉ ነበረ። Mittoreno baattukki Faasika ittiyori giddo noona. ምንም ሳይከፍሉ ፋሲካ የበሉ ሰዎች አሉ። Insano la'ooti. እነሱንም አትይ። Ati annimmakki qaagi. አንተ አባትነትን ተመልከት። Maganimmakki qaagi. አምላክነትን እይ። Tenne yanna giddoonni siraata wo'mewano wo'meokkihano baalankayi mitte ille lai. በዚህ ጊዜ ስርዓት የፈጸመውንም የሞላውንም ያልሞላውንም በአንድ ዓይን ተመልከት አለ። Keeraanchono ikko, ንጹህም ይሁን፣ keeraa'meokkihano ikko, ኃጢአተኛም ይሁን፣ baalanka maarinsa yee Maganu alba wi'li. ሁሉንም ይቅር በላቸው አለና በእግዚአብሔር ፊት አለቀሰ፣ ንስሐ ገባ። Maganu albaanni huuccayi togo yii. በእግዚአብሔር ፊት እየጸለየ እንዲህ አለ። Shaqqado Magano, ቸር አምላክ ሆይ፣ ati maarinsa. አንተ ማራቸው። Konne mannira maarinsa. ለዚህ ህዝብ ይቅር በላቸው። Hatto yaanni Maganu alba Hizqiyaasi huuccatto huucci. እንደዚህ እያለ ሕዝቅያስ በሰዎቹ ፊት፣ በእግዚአብሔር ፊት አለቀሰ። Maganuno Hizqiyaasi huuccatto macciishshi. እግዚአብሔር የሕዝቅያስን ጸሎት ሰማ። Mayira? ለምን? Anga uyino mannu. ህዝቡ እጅ ሰጠ። Maganu mannu anga uyirooti huuccatto macciishshaahu. እግዚአብሔር ጸሎት የሚሰማው ህዝቡ እጅ ሲሰጥ ነው። Ninke qarri mittichoho. የኛ ችግር አንድ ነው። Maati qarru ninkehu? የኛ ችግር ምንድን ነው? Balaxe umikki yanna giddoonni huuccattonna tsooma yaate albawe balaxe umo Maganu albira hingo yineeti mini mininkura lallawu woy awaaju hasiisawo. Mini mineho. በመጀመሪያ ጾም ጸሎት ከመግባት አስቀድሞ በየቤቱ ንስሐ መግባት፣ ይህ አዋጅ ያስፈልጋል ለህዝብ ሁሉ። Baattote heedhawo dagara. ለህዝብ ሁሉ። Balaxe umo higate, higi amo ati uwootto Magano baddalootto yaanno hasiisawo dagate. በመጀመሪያ ወድቀሃል፣ ወደ እግዚአብሔር ተመለስ፣ ንስሐ ግባ የሚል ሰው ያስፈልጋል። Anga uyi yaanno hasiisawo. እጅ ስጥ የሚል ሰው ያስፈልጋል። Anga diuyino. እጅ አልሰጠም። Diuyino. አልሰጠም። እንዴ jawu anga diuyino. አዋቂው እጅ አልሰጠም። እንዴ ronsohu ronsokkihu anga diuyino. የተማረ ያልተማረ እጅ አልሰጠም። Tenne giddoonni kayinni gobbate huuccinanni yiniro manna maranxanni yiniro maraxammo manni Magano macciishshi yee huuccara marawo. Maganu anga uyinokki mannira hiikko macciishshawo hanni kulle'e. በሀገር ላለው ችግር ጸልዩ፣ ሰው ተመርጦ ጸልዩ ይባላል። ነገር ግን ለበጸሎት በሚኬድበት ጊዜ እጅ ያልሰጠ ሰው እንዴት ይጸልያል? Waannu coyi ዋናው dihuucci yine manna dooratena. ሰውን መልምሎ ጸልይ ማለት ሳይሆን Mannaho baalunku manni anga aanno gede qawale qawalente gobba gobbantenni manna nissiha eessannoha manna maranxo yaate waanna. ዋናው ለጸሎት ሰውን ከመመልመል አስቀድሞ በየገጠሩ በየከተማው እጅ ስጡ የሚለውን ሰው መልምሎ መመልመል ነው። Hakko manni fule Magano anga uyinona amme yaanno manni hasiisawo. እነዚህ ሰዎች ተመልምሎ የወጡ ለእግዚአብሔር እጅ እንስጥ የሚሉ ሰዎች ያስፈልጋሉ። Magano qeelammona amme yaanno hasiisawo. ለእግዚአብሔር እንሸነፍ የሚል ሰው ያስፈልጋል። Magano qeelamawo manni qeelamate wodana qoliro. ለእግዚአብሔር እጅ የሚሰጥ ሰው ወደ መሸነፍ ሲሸነፍ Baattote noo fiirenni qeelama jammare Maganu halaalira anga aa jammariro. በምድር ላይ ያለ ሰው ሁሉ ተሸንፎ ለእግዚአብሔር እጅ መስጠት በሚጀምርበት ጊዜ Teyo yanna giddo itayi noonke qarri, teyo yanna giddoonni ittayi noonketi mixa kuniwe baalu hoolo tiniwe agurtunke yanna anfummokki agurtawonke. በዛሬ ጊዜ የሚበላን እየበላን ያለ ቁጫጭ የሆኑ ነገሮች ሁሉ መቼ እንደተወን ሳናውቅ ይተውናል። Aguranke. ይተወናል። Hakkuyi ka'a diaguranke. ያለዚያ አይተወንም። Mayira? ለምን? Mamoote qeelammoommo? መቼ ተሸነፍን? Mamoote anga uyinoommo? መቼ እጅ ሰጠን? Mamoote kaphu gatino? መቼ ውሸት ቀረ? Mamoote kaphu gatino? መቼ መዋሸት መች ቀረ? Baalu fiirenni kaphaaho. ሁሉ ውሸታም ነው። Kaphaahulla baalu dimanna kule kaphaana Magano kule kaphaaho. የሚዋሽ ሰው ሁሉ ሰውን ነግሮ ሳይሆን የሚዋሸው እግዚአብሔር ነግሮ ነው የሚዋሸው። Wongeella kule kaphaaho. ወንጌል ነግሮ ይዋሻል። Aw konne kayi Maganu afeyo iima heere. ይህንን እግዚአብሔር ያውቃል በሰማይ ሆኖ። Amo xaanni anga gotti assinona. ኑ አሁንም እጆቻችንን እናንሳ። Kayinsonna anganke. እጆች ከፍ ወደ ላይ። Maganu albaanni kayisi anga. በእግዚአብሔር ፊት እጅህን አንሳ። Maganu alba anga gotti assite. በእግዚአብሔር ፊት እጅህን አንሳና Mittore qaaganni ati umikki. አንድ ነገር ወደ ማስተዋል ግባ። Mittu aneeti yii hakko nootto. አንደኛው እኔ ነኝ በል። Mitte aneeti yii hanni. አንደኛዋ እኔ ነኝ በይ። Higa giwoommoti aneeti yii. አልመለስ ያልኩ እኔ ነኝ በል። Higa giwoommo aneeti yii. አልመለስም ያልኩ እኔ ነኝ፣ እኔ ነኝ በይ። ሴት ወንዱ። Addintanni ayaanni addintanni wodanu giddora higganni mitte. እውነት ነው። ወደ ልቦና ተመለስና እኔ ነኝ በል። Beettuno hanni wodanu giddora higganni. ወጣቱ ወደ ልብ ተመለስ። Beettono wodanu giddora higganni. ወጣቷም ወደ ልብሽ ተመለሺ። Angakki lamenta gotti assi. ሁለቱንም እጆቻችሁን ከፍ ወደ ላይ አድርጉ። Mamooti geeshsha agarro hanni? እስከ መቼ እንጠብቅ ወገኖች? Mannu manna itaawa dayi xa dirinkena. ሰው ሰውን ወደሚበላበት ዘመናችን መጥቷል። Baqa intayiri dino, baaya hareyo xa. የሚበላ ምግብ እየጠፋ መጥቷል። Baaluri baaya hareyo xa. ሁሉ እየጠፋ መጥቷል። Baaluri baeyo. ሁሉ ጠፍቷል። Katamu gaxare baalu baeyo. ገጠር ከተማው ጠፍቷል። Fiire wi'layi no. ሁሉ አልቃሻ ነው። Ku'u ite galayi no. ያኛው እየበላ ነው። Ku'u itikki galayi no. ያኛው ሳይበላ እያደረ ነው። Ku'u wi'layi no. ያኛው እያለቀሰ ነው። Ko'ee edu shorrayi no. ያኛውን ዕዳ እያባረረው ነው። Ko'ee hude shorritayi no. ያኛውን ረሃብ እያባረረ ነው። Ko'ee ku'u kayina mimmito kayise mimmito galayi nooha mine giirayi anga noore adhayi shorrayi no. ያኛው እርስ በርሱ እየተዋጋ ቤት እያቃጠለ በእጁ ያለውን እየዘረፈ Mimmito shorra, mimmito gorra noo manni. እርስ በርስ እያሳደዱ ሰው ሰውን እያረደ ያለበት ጊዜ ነው። Itaare afi'nokkiha mini fushshe qarrisayi no. የሚበላውን ምግብ ያጣውን ሰው ከቤት አውጥቶ እያንከራተተው ነው። Ittaare afidhinokki saada yarteyoota adhe ledo xooqayi daramayi no. Darame marrowa saada ittaari nookkiha raartayi no booyyite. ሳር ያጣውን ከብት ይዞ ወጥቶ ወደ ሌላ ቦታ ሄዶ ከብቱ ራሱ እየጮኸ ነው። Danqu qarramiyo. ልጅ ተቸግሯል፣ ወይም እንስሳ። Baalu qarramiyo, baalu. እንስሳ፣ ሰው ተቸግሯል። Maganu hanqi baatto amadiyo. የእግዚአብሔር ቁጣ ምድሪቱን ይዟል። Maganu alba maaxiriyo. እግዚአብሔር ፊቱን ሰውሯል። Giddo jajjabba macciishshe, Maganu alba maaxiriyo. ትላልቆች አባቶች ስሙ፣ እግዚአብሔር ፊቱን ሰውሯል። Woxxaate ooso macciishshe, Maganu alba maaxiriyo. ወጣቶች ስሙ፣ እግዚአብሔር ፊቱን ሰውሯል። Beetekiristaane soqqantinayi marooti macciishshe, Maganu alba maaxiriyo. በቤተ ክርስቲያን የምታገለግሉ መሪዎች ስሙ፣ እግዚአብሔር ፊቱን ሰውሯል። Maganu soqqansho giddo'ne worrori Maganu alba maaxiriyo. በውስጣችሁ መልእክት ያለ ሰዎች ስሙ፣ እግዚአብሔር ፊቱን ሰውሯል። Maganoho soqqantinayiri Maganu alba maaxiriyo. ለእግዚአብሔር የምታገለግሉ ሰዎች እግዚአብሔር ፊቱን ሰውሯል። Du'nantaa mundee baala Maganu alba maaxira assitiyo. ለሚፈሰው ደም እግዚአብሔር ፊቱን እንዲሰውር አድርጎታል። Maganu alba anga gotti asse hanni. በእግዚአብሔር ፊት እጆቻችሁን አንሱ። Maganu alba maaxiriyo. እግዚአብሔር ፊቱን ሰውሯል። Maganu alba maaxiriyo ballo. እግዚአብሔር ፊቱን ሰውሯል። Amme raarrona, amme wi'linona. ኑ እንጩህ፣ ኑ እናልቅስ። Amme wi'linona. ኑ እናልቅስ። Amme qeelammona. ኑ እንሸነፍ። Minu minuyi dagginoyi manni baalunkuyi amme qeelammona. ከየቤታችሁ የመጣችሁ ሰዎች፣ ከየአንዳንዱ ቤት የመጣችሁ ኑ እናልቅስ። Maganuyti halaalu, Maganu coyi ba'a keeshshiyo, ba'no halaali baattonke hunnona. የእግዚአብሔር እውነት ጠፍቷል። የጠፋ እውነት ቤታችንን አጥፍቷል፣ ምድራችንን አጥፍቷል። Magano baddalleenna baddalloommo Magani baatto qarrantawo gede assiyona. እግዚአብሔርን በድለናል። የበደልነው እግዚአብሔር ምድር እንድትቸገር አድርጓል። Umbona amme, raarrona amme. እንውደቅ፣ ኑ እንጩህ። Amme uyino angana. ኑ እጅ እንስጥ። Amme uyino angana. ኑ እጆቻችንን እንስጥ። Niri diri woleho, teexehu woleho, niriwiinni teexe lede hudire hariyo mannuna mimmito ita calla gattiyona. Amme umbo raarrona, Maganu coyi baiyona, Maganu hanqe baatto giiriyona. Woo yineeti amaddiyo baatto, woo yineeti, woo yineeti amaddiyo, woo. ዓመት ከዓመት እየተለወጠ የአምናው ሲባል የዘንድሮ ተበላሽቷል እየየ ተብሎ የሚለቀስበት ዘመን ነው። Uyino angana amme. እጅ እንስጥ። Uyino angana amme. እጅ እንስጥ። Uyino angana amme. ኑ እጆቻችንን እንስጥ ለእግዚአብሔር። Way, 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 way. Uyinona amme anga. ኑ እጆቻችንን ለእግዚአብሔር እንስጥ። Uyinona amme anga. እጅ እንስጥ። Uyinona amme anga. ኑ እጆቻችንን ለእግዚአብሔር እንስጥ። Uyinona amme anga. ኑ እጆቻችንን ለእግዚአብሔር እንስጥ። Anga'ne farre ale qoltine asse. እጆቻችሁን ወደ ላይ ከፍ አድርጉ። Way, way, way. Uyinona amme anga. እጆቻችንን ለእግዚአብሔር እንስጥ። Minikki dileellawo laanni hiittoo mini fulte dawati? Uddidhe heedhe manna lawatta, uddidhe heedhe manna lawatta. Dee'ni. Uddanokkinna minikki coyi'raari wolereeti. Doggella uddidhe nootta uddano, doggella uddidhe noottote uddano. Minikki coyi'raari diuddanokki coyi'raareeti. Qawaaxxiriyo manni uddano uddirootto. Kayinni ati diqawaaxxaamoho. Qawaaxxiriyo manni uddano uddirootto. Ati kayinni diqawaaxxaamete. Ballo kisame noorino uyino angana amme. የደላ ትመስላለህ፣ ነገር ግን አልደላህም። የተመቸ ትመስላለህ፣ አልተመቸህም። ከምን ቤት፣ ከምን አይነት ቤት እንደመጣ ይገባሃል፣ ታውቃለህ። ኑ እጅ እንስጥ። መልካም ልብስ ለብሰሃል፣ ቤት ግን እንደዛ ነው ወይ? መልካም ኑሮ ያለህ ይመስላል፣ ቤት ጎደሎ ነው። ኑ እጅ እንስጥ። Amme uyino anga. ኑ እጅ እንስጥ። Uyinona amme anga. እጆቻችን ለእግዚአብሔር እንስጥ። Amme uyinona anga. ኑ እጆቻችን ለእግዚአብሔር እንስጥ። Ledosi ha'nummo warono keeri adhamiyona, ledosi dondummo waro baxiyonke yanna giddoonni coyinke wo'mahona, isi alba maaxiri kawa keeru dino xeahona, reyo amadde noona, baalu coyi qaraarotena, uyi anga amo, uyino anga. ያኔ ከእርሱ ጋር በምንሄድ ጊዜ ነገሮቻችን የተመቻቹና የተስተካከሉ ናቸው። ከእርሱ ከራቅን ጊዜ በኋላ ግን ነገሮቻችን ተበላሻሽተዋል። እጅ እንስጥ። Hatto yitu Yihudunna Israeelete oosora Hatto taa sokka be daggu. ለይሁዳና ለእስራኤል ልጆች እንዲህ የሚል መልእክት መጣላቸው። Aw, ninkerano hatto taa sokka daggeyo techo. ዛሬም ለእኛ እንዲህ የሚል መልእክት ነው የመጣልን። 2012 maarote diro Maggaabiti 2 techo Maganu uyi anga yitawo sokka abbiyo. መጋቢት 2 2015 ላይ እግዚአብሔር እጅ ስጡ የሚል መልእክት ነው የላከልን። Uyino anga. እጅ እንስጥ። Maganoho uyino anga. ለእግዚአብሔር እጅ እንስጥ። Shiima yanna huucci'neemmo. ጥቂት ጊዜ እንጸልይ።